Yan ang adlaw, nagsasalinurog kita hiton Pentecost Sunday. An pagkunsad han Espiritu Santo ngadto han mga apostol. Didahan siya hanya pagbasa aton nahibatian an version han buhat han mga apostol kung papaano kinunsad an Espiritu Santo. Nasiring tigdala nga nagdaguhob ti kang halangit insugad hin makusog nga alipuros nga nakapuno inihan bugos nga balay diin hira nagkakalingkod nga nakakita hirahin sugad nga kalayo nga hinugdon hakada usaha ira nga napuno hira nga tanan han Espiritu Santo nga nagtikang hirahin pagyakan hin iba-iba nga yinaknan haira sumalaan igin payakan haira han Espiritu Santo. Dida naman han version han Ebanghelyo ni San Juan nasiring ira kinarawat an Espiritu Santo han paghuypi haira ni Jesus ngan signon karawatan niyo an Espiritu Santo kun pasayloon niyo an mga sala han tawo pasasayloon hera ngan kun diri niyo pasayloon diri man hera pasasayloon. Different version, yet the same gift, the same Holy Spirit. Pero ano iton mensahe nga ginahatag haaton hiton Pentecost o iton pagkunsad han Espiritu Santo? Dida hiton Catechism of the Catholic Church may tutulong nga misyon hiton Espiritu Santo dinhi hakalibutan. Siyahan iton Espiritu Santo nahatag hin kinabuhi. Dida hiton libro hiton Genesis ginhuypan han Ginoo ang tawo hi Adam nga nagkamay-ada ang tawo hin kinabuhi. Ini nga huyop amo iton tinatawag nga ruach, the breath or the wind. Ngan asya ini iton Espiritu Santo. Asya ang naghatag han kinabuhi, physical life han tawo, dida han creation story. Dida naman iton singbahan, iton Espiritu Santo, asya it nahatag hindayon nga kinabuhi, the spiritual life. Kanina, physical life, yan na, the spiritual life nga ginahatag iton Espiritu Santo nga dahiton tawo. Kay hiya iton nagigiya para maging baraan kita, para mag-ukoy kita, hiton kamatuuran, magsunod kita kan Jesus, ngan maging matinumanon kita, han mga sugo, han Dios. Aton la mabubuhat ini, kun kaupod naton, iton Espiritu Santo, hiton aton kinabuhi. Kay nasiring ni San Pablo, no one can say Jesus is Lord except by the help of the Holy Spirit. So mabubuhat la naton ini nga mga butang, pinaagi hiton bulig, hiton Espiritu Santo. He is the giver of physical life and spiritual life. Ikaduha, nga misyon hiton Espiritu Santo, He unifies the church. Hiya iton nag-uusa, hiton simbahan. Halain niya Ebanghelyo, iton Espiritu Santo, tinatawag hiya nga Parakletos. Nga iton English translation, iton word nga Parakletos is helper or comforter or a friend, sangkay. Karayag signon, iton buhat hiton Espiritu Santo, ada hiya para bumulig hiton singbahan, diri magruba, mag-usa, mag-urusa hiton singbahan, diri magburublag, maggiya hiton singbahan para mas maging suok pa kita ngadto kan Jesus, diri magpahirayo haaton hiton Dios. Salit ko niton aton mga ginbubuhat, nakakagkos hin division, hatred, and violence. Sugad ito na hinanabo yan na hiton aton sosyudad. That is not the work of the Holy Spirit.
Kasi itong trabaho, itong Espiritu Santo, mag-unify itong mga tao, itong singbahan, bumulig para mag-urusa, didahiton iya singbahan. Ikatulong nga misyon itong Espiritu Santo, the Holy Spirit moves us to mission. Hiya ito nag-i-encourage sa aton magmisyon. Usa nga regalo iton Espiritu Santo, amo iton mga charisms, the gifts and the talents nga ginahatag haaton hakada usa. Dida iton singbahan, diri nga tanan magturutdo, diri nga tanan padi, diri nga tanan choir, o diri nga tanan lector or ushers. Pero nga tanan kita gintatagan hin regalo, different gifts. Ngan ini nga aton mga gifts, it is meant to be nurtured and shared in service of others. Asya ini, iton aton misyon hakinabuhi. Salit kun may ada nim charism, hin pagkakanta, use it. Kun may da nim gift, hin pagtututdo, you teach. Kun may da nim gift, hin pag-serve, iton aton komunidad. Serve with integrity and sincerity. Because by doing so, we are using the gifts of the Spirit ngan ginpupulfill naton iton aton mga tagsa-tagsa nga misyon hakinabuhi. After all, nga tanan ini nga aton mga ginbubuhat in the service of God and His people. Diri ini kompetensya iton aton mga talento. We need to recognize the gift of others para magburublig, to form one body of Christ, and to build the kingdom of God here on earth. Kabugtuan, tulo nga imbitasyon ha aton niya na hiton Espiritu Santo, hapag salinurog naton hiton Pentecost Sunday, ang pagkunsad han Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, hiya ito nahatag hin kinabuhi. Hiya ito nag-uusa hiton aton singbahan, ngan hiya ito nabulig ha aton para magmisyon kita ngadto hiton aton igkasitawo. Sugad hini ka importante iton mensahe ha aton hini nga aton ginsasalinurog yan nga Domingo, the Pentecost Sunday. Nasiringan akon professor han church history, siguro kun waray kuno Espiritu Santo hiton aton singbahan, bangin maiha na nga diri na exist iton aton singbahan. And it is true. Damo na ang mga ginagian hini nga aton singbahan, and until now na exist la gihap iton aton singbahan. 2,000 years old na iton aton singbahan nga na exist la gihap. Because of the presence of the Holy Spirit in the church nga nagpapadayon in renewing herself to build the kingdom of God here on earth. Iton aton paging singbahan, nare-realize, or iton aton na community, nagiging maupay, kun nga tanan, nagpapaangbit han talento, han kinabuhi, ngan ginahatag naton, han Ginoo, pinaagi han mga regalo han Espiritu Santo, nga nahatag hin kinabuhi, para haaton nga tanan, hapagserbi naton, iton aton Dios, ngan pagserbi naton, iton aton igkasitawo. Amen.